solution. Final solution pulote avelo. Karbi pen Inglong aso atum ke akenangji asonsi avelo. Jutlo, aphan ta choklo. Lasi pudam mati. Hemprek ta longlelang, voter list aselam lelang, KJMM longle patta ingthan nangji pu ta avelang, thangta avepin lang. Hala seat ke abang ke open pi nangji pu ke hanghepin. Ta halasi final solution pu itum aphan tokpi ke lake, itum aphan nangkedong het. Laso pidis nangkeklemlo. Lapen arlo abang pilo dothulang abang ke. Deputy Commissioner abang ke lake Assam a-government atum a-agent. Deputy Commissioner aphan ke Assam a-government si appoint po, laphan konatsi terekji ma, konatsi bidamji ma, kopisi paklemji ma, lapen DC ke amethang a-report ke CEM aphan pipe, EM aphan pipe. Chief Minister aphansi a-report chipi, dak kopi pi asi manbom ma abang ke. Mane, hala ke state a-government amonit chadilo. Anke non ke labangso accord along ketokpon abang ke, Deputy Commissioner si non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council keklem ta activities along ke lasi non ke langdunpo. Lasi langdunji pu. Lasi langdunji pu tangte dak kachingthur amo asai angdeng along an abang ke non ke DC dak chejokdun unlo. DC aphansi chehodai koklo itum abang ke. Chehodai koklo pu tangte DC aphan kahodailo pu tangte lake, ha, state government aphansi kahodailo lake. Himanta aphansi chehodai koklo lake. Lapen Himanta ta nangningjedun pu alam lake thekdak alamlo lake athema. Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang si ningjeveklo, la seat kep ke ingpu ang nangji pu ke Doctor Himanta Biswa Sarma si nangkachiningridun pu ke amethang angho pensi ningje lake. Pini neta video do lake. Lasi la DC aphan jakong chehodai nangji Karbi Anglong Autonomous Council atum puta Himanta abidilo lapen la seat kep ta ingpu ang nangji puta lata Himanta abidilo lapen dak karchakdun abang ke itum a-CEM Tuliram Ronghang helo. Athema alangsi kekroidun abang lo ke. Lasi alangli chethanglo. Lamdon kachetok ke neli kali ke ante. Song song neli kachetok ke ante pu. Neli si arjulo. Ante hakhi pu kopi halo te witness pu ke ante. Non bisar lam alangli pen neli lamdon chetoklo. To Karbi Anglong lo jordet nang pulo. Amat nangtum hakhi nangdunlo. Signature pidun thai ma nanglitum. Karbi Anglong along jordet nang pu kachekroi along he. Signature pihai ma, haihe dei ke. Ante kosonsi seat kep ke open pu along kosonsi dak alangli signature kachepidun hailo ante hakhi dak kedodun ke ante. Hakhi pulote thekdun longlo, chinidunlo, chekroidunlo pu aphanlo ke ante lake. Lasi hala ke alangli chepajok un-e. Lapen Himanta alam karju pu ke alangli ta amet, alangli methang masi chikubir lake. Lahelo. Dak Karbi Anglong Autonomous Council atum ke kopilo, amoi aripi si ave, aripi ave latum ke. Ingki ok lake, aripi si ave latum ke. Athema, kopilo, amethang akhei aphan arjap nangji pulote amoi aripi avelo. Ili jongsi kopine arjulo, nangli son keklem chokchedet kopi apotlo pu arjulo pulotangte, dharna dolo pulotangte, ephan nangpuji ke, nanglitum aphan ke, neli ke, neliphan nangketherang kehap ke nangphere dorde. Chujeng ejeng ta klemhirhe pusi pupu. Nangphere nangji pu pupe ke itum. Nangphere tu pu ta pupe, ari ta ari-e. Muthe nelitum akar-i abang ke chari chalon pamenon. Nelitum arat aphan nangraikomnon pusi kehang chot ke ante. Anta me, pherere pu kaningje vek abang non kopilo ma abang ke non het jong hala. Health and Family Welfare Department pen 19 a-post keklang, sakuri a-post, voreng avarsai a-post keklang. A-post keklang ke October achiklo niphai 6. Six, diek tha nerkep arni. Ida arni si klang, nerkep arni si laso advertisement abang ke klanglo. Hala dak ketok abang nangpu helo, komat abang lo laso a-post along kejokdunlo ingke pulo hala dak abang ke ST nangji, lapen Indian citizen nangji, lapen kethom abang pulo eligibility criteria along abang ke, a candidate should be a permanent resident of Karbi Anglong since 1952 pusi pu. Hadak. To mesenlo. 1952 pen dak kedo thirklong atumsi dak kejok along chori pulo mesenlo. Chedondunlo. Melo. Sitame non kopilo. Hala S Kajaps pu. S Kajaps pulotangte kopilo lake. Alanglitum hala Asomia Bhashik kopine a-sanstha pu do. Hala keche atum asong bang throk ne pensi do. La bang throk atum kether ajoine halaso a-job advertisement abang ke chesak lamlam det, chevarplit. Kaphere lang mate lake. Karbi arat atum, Inglong arat atum, Karbi Anglong dak det pi angkang along thur ur ke phere dorde. Ta la bangthrok, bangthrok akeche atum abangke halaso job advertisement apot chokche pu ke-ingje ke anisi angbong. Anisi angbong si chesang lamlam det. Kaphere li mate lake. Lasi amethang arat aphan cheraikom nangji pu alonglo pulo tangte latum ke aripi ke avelo. Seta hala bang aphan raikom nangji pulo tangte aripi do latum. Lason helo. Lasi non ilitum kacherok tok nangji adim abangke hala kechokche kelele atum aphan jongsi rat atum arju haihe. Ilitum kopisi kamatha ma, ilitum a-opinion abang jongsi chepaklangkle pulo tangte, det longri along ke lake, democratic adet along ke, avedet po lake. Athe Karbi Anglong arlo ke opposition party puke ha council arlo ke avedetlo. Lasi la ilitum rat pensi lake non ke thursi itumsi ningjedun nangkok pu labangke. Lasi non Karbi Anglong atok ano ha Amri, Hamren, lapu Lumbajong, ha neli bethe ba ta non kethurlo, demonstration dopiklo pusi non ta ilitum ta dak Bithung arlo sitame non bang ta demonstration ke dolo, work sita dak ke dopik nanglang, lapen awareness program abangke dak ke dopik nanglang. Awareness program abangke dopik nanglang. Hala bang, hala hai bang, hala hai bang. Hello. Non ilitum kadokave ta epok dokok pusi hala pukidun. Kekroidun nang pu ningje hur ke di. Seta neli kipuji pu abangke, kopilo non keklemthu abangke, hala Diphu Birla pen Rongplimplam National Highway along tokom clock 17 kilometers MOS, Memorandum of Settlement pen kaselam atovar 17 kilometers. Halaso atovar ke pini work order pilo, irui amo si tangdet. 17 kilometers irui angbong tang un-e ma laso atovar. Anta completion certificate ke pidetlo. Completion certificate pidet si abil ta sangthaklo. Nelitum langdamlo haladak. Langdamlo. Drain ta tangtelang. Drain kaselam si tangtelang, atovar kaselam si tangtelang. Tame completion certificate pidet si haladak abangke abil abangke pa-endet. Anke a contractor komatlo, a company komatlo, Kache Enterprise. Kache Enterprise lapen a contractor abangke Singdon Ronghang. Komatlo chinilo ke lake. Lasi halake the great great grandfather of nepotism pu he. Nepotism pulo tangte amethang adon arap ajirpo jirpi aphan chematha chot. Rat aphan ke tini bupo atum aphanlo. Lasi hala irui angbong completion certificate pidetlo, atangka abangke pa withdraw detlo. Seta la kaprek kaprek atum ke contract choklem unpo, pini lakh ni lakh thoma contract klem unpo. Oh, nane tangka ramdampo interest pen, 15% interest ramdampo. Anke apot klemdet, abil abangke ningkan isi lerok ta pipe, ningkan hini damdet ta pipe, ningkan kethom lerok ta pipe. Anke mo abil longpo, atangka abangke a interest 15% po hala abil ke apreng ta chitu dorde latum. Abil longloklo ta apreng chitu dorde. Ai, koson lake? Kapachingthur ma kapavir longte lake? Hala irui angbong ke latum bill, amethang monit lo putangte bill abangke latum pachi-withdraw te titi. Lasi neli arju-etlo. Alangli jongsi laso aphuthak nangkethak dun athai do pulo tangte, nangchethak dun-ik tha pu. La irui angbong kosonsi ketangdet laso atovar lo nangthai tha neliphan. Lasi ajo apor lo apot neli lam than ta ajo padingdetlo, lapu-an alam than mesen ington-ikkoklo, kardom. Jutsi abangke pu APHLC. Jesong.